Nadie se mata tanto para impresionar a una chica como el pez globo artista. Este hijo de puta pasa semanas jodiéndose para crear una obra de arte en el fondo del mar, todo con la esperanza de que alguna gatita del océano se interese por su creación geométrica y le dé una oportunidad. Ah, mi camarada. Si a la hembra le gusta la obra, deja sus huevos justo en el centro del círculo, y el cornudo allí, todo feliz, hace el trabajo de fertilizar. Este maldito es un perfeccionista de mierda. Si un solo detalle de la mandala sale mal, el desgraciado lo rehace todo hasta que quede impecable. Incluso decoran los bordes con conchitas y trozos de coral, como si fueran unos detalles de